Ассалам алейкум. Узбекистан халқым, сахават пиша халқым. Мен Рамазанова Фирузаман, Сурхандарья вилаяты Шурчи шахрыда яшайман. Хаммаларыңыздан ярдам сурамоқчы едім. Мен жигар циррозыга учраганман. 21 йылдан бери қанли диабетиман бор. Илтимосларда ярдам бериңизлар. Чүнки операция жүдөйм катта маблаг талап кылады. Мен эч качан ошо пулду топлай алмайман. Хаммаларыңыздан ярдам сурамоқчы едім. Илтимос пишава сахот пиша халқыбыз ярдам бериңизлар. Мен жүдөйм яшашты алмайман. Мама, бабаларымыз, сіңіл, укаларымыз, мені көрген бұзаларыңыз, қатысылардан үлтімос қыламан, хаммаларыңызды ярдан беріңізлер. Сағабат пиша халқымыз, бітті мұсылман қызыңызға.